Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫӗршывӑн тӗп Хӗл Мучийӗ хӑй ҫуралнӑ кунӗ хыҫҫӑн пысӑк ҫулҫӳреве тухать. Кӑҫал вӑл 48 хулана ҫитсе килме тӗллев лартнӑ. Ҫак канмалли кунсем Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн Ҫӗнӗ ҫул асамҫипе тӗл пулнипе асра юлчӗҫ. Аслӑ Устюгран килнӗ шурсухал пурне те Николаев паркӗнче пухрӗ. Сумлӑ хӑнапа тӗл пулма ватти те, вӗтти те килсе ҫитрӗ. Ҫӗнӗ ҫул чылайӑшӗшӗн ҫулталӑкри чи пысӑк уяв. Ачасем ҫеҫ мар, аслисем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ ӑна. Ҫӗнӗ ҫулӑн тӗп сӑнарӗ Хӗл Мучи ҫакна питӗ лайӑх ӑнланать, ҫавӑнпа та ҫулсерен вӑл пысӑк ҫул ҫӳреве тухать. Николаев ячӗллӗ парк канмалли кунсенче ир-ирех савӑнӑҫпа тулчӗ. Кунта Аслӑ Устюгран чӑн-чӑн асамҫӑ килсе ҫитрӗ. Хыҫра Красноярск, Тюмень, Екатеринбург, Тольятти тата ытти хуласем. Шупашкар шурсухал ҫитнӗ 22-мӗш хула пулчӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансене ҫывхарса килекен чи кӗтнӗ уявпа саламланӑ хыҫҫӑн вӑл ачасемпе ташларӗ, вылярӗ, сӑн ӳкерӗнчӗ. Пурне те хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗ. Малалла асамҫӑ Ярославль тӑрӑхӗнчи Рыбинск хулине ҫул тытрӗ. Ҫӗнӗ ҫул каҫиччен унӑн ҫул ҫӳревре палӑртнӑ мӗнпур хулана ҫитсе килмелле. Вӗҫӗнче Мускаври уяв чӑрӑшне пин-пин ҫутӑпа ҫутатмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдан Дойникова, Валерий Резюков.